Rumah Panjai Kitai. Ya, selamat kitai betemu baru peninga mayuh kita udah begempuru ba ruai rumah panjai kitai tu ka ninga ka tampung cherita tu kujung ke agi lalu kitai ka sekali tu nya manggai ba tusun ti ke 60. Ya dah kati dinga kita dah bala menyadi kaban belayan enggau semua kita ke rindu ke program tu bekeni ko jerita tu dinga kita tau ngerindu ke ati kita ke tau ka nya nadai bisi nama nama reti utai iya cherita tu ba kita. Ok nya alai aku enda getak uhh madah kita enda tau nak rindu ke cherita tu kai pia tang aku nya laban ka sigi rindu ke cherita pengingat tuai ensera lama nya alai aku tu tadi nya sigi sama bela arap ka kitai nya sama rindu ke utai ke beketu laban iya nya ti kitai ka diatu nya enda ngingat ke iya enda nampung iya bala anak uchu ambu kitai dudi ila nya nadai endur sida iya bulih cherita baka tu agi neh. Au. Nya alai lengka ke jaku nya kitai tu nya nyau manggai ba tusun ti ke 60 cherita Lansam enggau Julan tu. Nyadi tusun ke nyin tadi kitai nampung iya meh laban nya udah dilengka ke kitai ba tusun nyin tadi ba senentang penatai sida Ensali tu ba Rumah Barau ba menua ke dikumbai orang Pintu Bunuh. Udah aku bisi nerang ke nama reti utai ke pintu bunuh tu. Agi ingat kita? Nyadi tu nya sebengkah ari menua ke jarang orang ka ngani tauka ngibun menua pintu bunuh tu. Enti ukai orang ke enda sigi purih orang raja berani. Orang ke berantu bisi antu nulung tai pekini nya. Ya. Nya alai lebuh ke nyau berandau enggau barau nya tadi Dia deh tanda muka mukai udah ke betanya ke penatai menua. Dia deh ensali tu tadi nyau pangkat anak barau laban aki ensali ke benama Bantin nya menyadi apai barau. Ukai utai jauh nya. Bangat agi semak endar nadai ulih nusut. Nama deh enda pengaga ati barau tu tadi. Nyau nemu sida ke datai nya tadi tak kaban belayan getah darah iya empu. Orang penyu mayuh kan datai ngulu sida empat nya tadi. Bah alai unau ambi jampat ke babi ke pangka peti seruai dili dia. Betul amat tu bisi bala kitai datai tak baka ke dipadah ke sida sebuat tu. Lalu pia mega tak rindu endar ati tu enda nyadang bala tu tau tak datai uhh baka ke nemu nemu ga babi nya tadi dipangka peti seduai nya tak mangka ne malam ga. Ni ne betul amat nya ku aku nyempat ambi leh pia ku barau tu ngasuh unau enggau kaban ne siku nya tadi. Nyadi unau menyadi sida barau ke bunsu Ku jerita sida barau menyadi nya bisi lima iku sida iya. Nyadi iya ketuai nya tadi ta udah nya barau udah nya embai udah nya lanyau enggau unau nya tadi. Ninga nya dia unau enggau kaban ne siku nya tadi perlu nurun baru napat ka selabit seduai iya ke agi garing ba tisi jalai pendai mansang ngambi babi ke baru udah. Pangka peti malam nya tadi. Nyadi tinggal unau enggau kaban iya ke ngambi babi nya tadi nya baru ensali lalu nusi pejalai sida ke datai dia. Enda disadang-sadang. Ensali madah ka barau bala ke enggau sida ari Lubok Numpu enggau ari Bukit Batu agi tinggal di seberai sungai din seberai penai sida iya nganti pemutus utai ke dijaku ke sida iya. Apu dini ka nyadi baka nya anak. Ambi meh sida nya kitu magang. Enggai nyadi tinggal-tinggal baka nya. Anang agi kitai mensia diri sekaban. Munsuh deh dasuh kitai niki. Beri kitai makai. Tu tunjuk kitai sebilik tu. Nama nadai nemu magi iya ku. Ambi sida nya uchu. Pia ku Barau madah ka uchu iya nama nya tadi Lansam. Udah nya dia Barau lalu bejaku baru. Nyadi pengawa kita tu besai endar anak ku ukai enggai nyaut nuan nya diatu tang ba runding aku nya manah kita nya sama nanya ka penemu apai di siku nyin ga madik aku. Pa ba rumah siti nyin eh lagi madah ka kitu manah kitai nya diatu nya anang guai berumban mutar ka pengawa kita tu. Aku minta kita nya bemalam ba rumah ku ditu. Jadi malam lagi kitai sama berunding enggau apai di tuai rumah ta pasal pengawa kitai tu. Pelaba aku iya panjung ketuai agi ari aku lalu mayuh agi utai udah dikereja teleba ngereja pengawa bukai utai ke udah dipansa iya suba. Engka iya nemu agi iya mansut ka penemu asai sepi aku. Pia aku barau madah ka sida ensali. Ninga penemu barau nya tadi dia sida ensali jawa enggau kandau pan lalu setuju ga. Nitih ke utai ke dipadah ke iya nya tadi. Haa nya alai lemai nya doi dia bala sida ta serumah mayuh mayuh amat datai iya. Nyau ka sampal ba rumah barau nya udah ninga rita sida ensali tu tadi tak tanah anak iya. Peda kenu pendiau ta pan. Sama ngemesai barau ga. Lalu peninggi iya pen pia ga. Nya mukir seduai menyadi nya tadi nyau genarau berengkah ari kaki nyentuk ke pun pending. Raya tu nih. Penuh belakang, penuh dada. Nyadi ta tu ku cherita ukai semina iya besai sereta tinggi iya ga pala iya lasu. Nyau leliau kening. Pala iya nadai buk selamar. Jari enggi iya pan sama mega bisi tegulun baka enggi menyadi iya barau. Pia ga menyadi sida ke benama Lanyau sama besai tinggi. Lanyau seruai unau enda tau kayau tang seruai iya nyen tadi sama menu sabung barau seruai ta. Nyadi menyadi indu sida ke benama Embai tu pan Indu Iban ke ukai semina indu asi indu ai ku orang tang mega iya indu ke tau nyaga mai garam ba geran buluh laung. Indu ke tau ngama ai lia ba pala dulang uhh midung nya alai sida barau enggau sida menyadi iya tu menya endang balat bendar dibasa sereta dikenakut ku orang. Bepun ari pemerani sida ke lelaki enggau penau iya ke indu yen tadi. Aaa nya alai nya lemai nya deh peda kenu tok penuh diri rumah barau laban mensia. Ni enda bala sida ensali engka bisi 80 iku lalu ditambah ke orang ke empu rumah dua buah rumah yen tadi. Keba tudah babi iya ke pangka peti unau enggau kaban iya nya tadi lalu nadai da bagi sekayu rumah nya laban ke nyau ke lauk bala mayuh. Nya baka ke bisi pengawa besai sida barau serumah selemai lemai nya tadi gaga au meda sida ensali sida jawa ke datai kia agi. Aaa udah makai lemai tadi dia sida perlu baum. Berandau ke pengawa. Sida ensali ke deka mansang ngagai menua Palin. Nyadi penyauh menua Palin ari pintu bunuh nya kira iya pejalai dua hari ti enda nyengala beruman iga nya. Lebuh bejaku malam nya dia Barau madah ke seduai menyadi iya ta endang sigi lama udah nguji nagang pengawa ke bekayau enggau pangan diri tu lebih agi bala Iban. Tang meh bala beketan ka betuai ke palin nya sigi lalu enda berubah ati nya anak. Sida iya semampai deka ngelaban kami berari. Keba kekadang sida iya selalu nguji ngipa bala kami ke pereman begiga ke utai sebelah tanah dalam babah din. Nya deh kebuah enti kami bejalai nyin tadi. Enda kala ka siku dua beh mengelima mengenam iko tauka mayuh agi. Iya kan ti enda pia nya bisi bala Iban lenyau dah ulih jawil sida iya. Bukan ne bisi dua taun tu ke udah dah ne. Siku bala kitai Iban ari Batang Rajang nyin ngampar datai ditu. Bisi sekali iya nurun deka ngiga wi kena ngaga tikai lampit. Iya nurun kediri enda mai kami laban iya ke kering ku iya. Amat kering mensia iya ne. Ukai bula kering. Tang ipuh ngulai ja beketan enda ulih silat iya enggau pengering iya. Nyau kelima hari iya nadai pulai dia kami serumah lalu ngiga iya. Kepuas ka digiga Dia semina bukang iya aja bisi temu melempai ba bandir. Pia ko Barau nyerita ngagai sida ensari. Bala kenuai apai dikta tu kira ke kur ke semengat iya ke udah. Pia ko Barau nempung jaku yen tadi. uhh Nya mah baka kenuai apai dik Barau ke ngibun menua tu. Ku ta nampung jaku menyadi nya tadi. Sigi amat pedih anak. Ukai tebula pedih, tusah. Enti ukai ari asuh antu, nyangka enda ka ngila diri diau mangkang menua asai tu anak. Tang udah tu ila ti menua inya majak likun nyangka ka mai bala apai diatu nya mindah ke baruh kin ke agi asai sepi ati tu. Ngiga menua ke agi bisi lapang agi puang sebelah ili kin ke pia ku tau jaku. Apu manah nya apai enti kita nyau bisi runding deka nginsur mindah ngagai menua ili kin. Nadai ka tentu guna seruai mai nembiak seruai ditu tak lekat da menua ulu tu. Nyu selama lama iya enda mindah ke bukai. Enti kitai tak diau semak pangan diri di menua ili din, nyangka nyamai agi ga endur kitai begulai ngereja pengawa. Pia ku Ensali madah kaya iya barau nguta nya tadi. Nyangka pia meh anak. Ti baka pengawa kita tu nya udah tembu. Dadu ko kitai aku sigi deka mai apai de nya enggau semua kami dua buah rumah tu ninggal ke menua tu dah. Nadai utai da enti da tan kitu agi asai sepi aku. Pia aku barau ai. Nya alai nampung utai ke jaku kitai malam tu nama runding enggau penemu jalai kitai sama besaup enggau sida anak tu mutar ke penusah sida tu. Pia ku Barau nanya menyadi iya ta. Nyadi ta enda memunyi. Ku orang kelia ta tu dah ukai orang ke bangat bejaku iga iya tang enti iya mansut ke jaku. Endang tak isi iya iya nya lah. Igi iya magang munyi ku sekeda jaku ne. Keba enti iya ngatur bala iya maya ke bisi betugung. Dia iya sigi enda tentu memunyi ga orang laki nya. Nama jaku iya pansut. Jarang kena putus penyarut nya dadu ke iya. Au nya kepuas iya kena munyi dia sereta lalu nginsur penuduk iya sambil jari iya tadi nyapai daun kirai. Ada bejimat jari iya ngiling daun ruku nya. Jaku Sigi peda pansut sereka nya. Udah digiling lalu dituchur iya. Udah ngesuhka insap nya pansut sekali baru iya bejaku. Nya meh bala Baketan iya ke bulih 50 iku sama bisi dia maya nya. Amat anak engkeretik siku meda gaya pendiau ta nya tadi. Meda gamal ta enggau menyadi iya dua iku nya barau enggau lanyau deh bala Baketan nya sigi udah nama nya ngelesi bulu sida iya. Semina unau meh iya ke enda ngemesai sida tiga nya tadi. Aduh Iban tu tau nyadi tuai da menua tu. Meda aja kitai udah takut pia ku sekeda beketan weh betelai enggau pangan diri sida ke duduk yen tadi. Udah iya nyirut kelalu ngebu ka insap ruku yen tadi nya baru tau bejaku. Aku kaban anak ngain enda terang dinga kita bejaku. Kebuah iya pia deh laban kitai ke betugung ditu malam tu ukai kitai Iban aja tang bisi bala menyadi kitai Baketan. Nya alai aku gaga endar ati ninga kita nya udah bambu diri menyadi lalu nyentuk ka kita nya udah bekempit darah mega. Iya ke manah endar nya uchu lansam seruai anak igat Jawa nya udah betunang lalu deka jadi enggau pangan diri. Tu mutai ke amat dikerindu ka sai sepi aku ba ati aku din. Aku arap ke ari pengawa igat ensali seruai igat Jawa ke deka betampil udah tu ila. Tau ngujungka kiti Iban enggau bansa Beketan enda agi belaya lalu begulai sejalai enggau pangan diri. Nyadi kami ke da menua tu anak agi ngasaika pemedis laban ke diau nguan menua Pintu Bunuh tu. Iban sebut kemaya agi kiti Iban sama bansa. Bisi udah tendu bebunuh enggau pangan diri. Tang bala sida Palin enggau semua kaban iya ke ngulu ke Batang Kari lalu nyentuk ke Genting Tilan semak menua sepiak nyin. Sigi agi bedendam enggau bansa Iban. Tang lebih agi bala kami ke diau di Lemanak enggau Sekerang. Iya ke udah tu nya tadi meda bala diri nya bisi Lenyau siku dua sebelah kampung dibunuh sida iya. Dia mayuh tuai-tuai Iban nya datai ngagai kenuai apai dek barau kitu mai nyerang sida nya sekali. Awak ke sida iya tak enda diau agi ngambi ke enda ngachau ke tu Iban awak ke sida tak pupus lus sekali. Pia ku penemu Iban. Tang kenuai apai dek enggai. Enggai ukai nama-nama nya anak. Tang nyau lembau deh meda mensia bangat mayuh udah parai ne tadi. Nadai tentu tuku ketegal hari laya kena rindu meda pangan diri. Kami ke diau da menua tu nya sigi ditagang enda ngasuh sida iya nyerang bala Baketan sigi enda dasuh sekali. Tang enti sida iya tadi tak enggai badu-badu ngachau lalu majak bebunuh ke bala Iban siku dua sebelah dalam kampung din. Dia ti bala tuai Iban bukai deka bebalas kenuai apai dik barau nyangka enda tetagang ke sida nya agi. Nya alai Jaku aku baka tu igat lebih agi nuan igat Jawa ke mai bala dik ari Bukit Batu nyin begulai enggau sida igat Ensali. Ba penusah kitai tu kami ari dua buah rumah tu sigi nulung kita. Enggai nyadi enda deh tulung asai sepi aku laban kita tu bangat anak. Lalu nuan iga Jawa ketegal ke udah betampil lalu beringap enggau uchu kami pan nyau mega nyadi kami sebilik. Taja pia atur kitai kin asai sepi aku gaga kitai beketu. Pia ku ta ngetu ba genteran jaku iya ke nya. Lebuh iya ke bejaku nya tadi nadai siku orang bisi memunyi nemu. Sema jaku ku jerita tuai menya. Manuk babi enggau udok nadai meh memunyi iya. Ninga ta tu bejaku. Jaku ta tu sigi amat bisa ku orang ditambah ke iya nya tadi bisi batu nitar. Munyi jaku iya besai sereta dalam. Udah nya ta lalu nginsur penuduk iya baru. Udah nya iya lalu bejaku baru nampung utai ke udah disebut iya tadi. Kita ke ari nyin udah bisi kira 80 iku. Nya alai aku minta sepuluh iku ari rumah tu lalu sepuluh iku mega ari rumah ku din. Enda ibuh kelalu mayuh kitai mansang kin. Enti baka iya ulih adu ka kitai, kitai arap ka penyarut tu enda nyadi laya ke ngujung ke darah. Kitai arap ke iya ulih adu ka kitai ngena jalai ke alus, ngena randau, ngena aum. Nya asai sepi aku utai ke manah endar. Enda patut palin tu majak kering ati pelaba aku. Pia ku ta bejaku ai. Ninga iya ngetu bejaku dia Jawa lalu nyaut jaku yen tadi. Aku aya dulu minta ampun laban ka bejaku enda ari asuh kita. Ka ku enda bejaku nya asai enggai nyadi ga laban ne aku nyudah mending ke jaku enggau penemu nuan nya tadi. Aku enggai nyadi enda nimbal utai ku nuan ngari ke bala aku ke ari Bukit Batu. Pia ku Jawa ngepun ke jaku iya. Oh manah nya anak. Nya utai ke patut laban kami sigi ka ninga ka penemu ari kita. Enda patut nuan enda bejaku. Aku sigi deka minta nuan bejaku laban ti kami bedau ninga jaku ari kita beketan. Aku enda tentu nemu ngadu ke jalai dikena mutar ke penusah enggau laya kita tu. Aaa bejaku dia mega pajak ke penemu dek. Ku ta nyaut Jawa. Ara tuchum mu tudah Jawa weh ninga jaku ta nya tadi. Au deh nya dia Jawa perlu bejaku baru nampung jaku inya tadi. Utai teko deh nya tadi aya pasal kami beketan. Nya sigi amat magang utai nya. Kami beketan tu sigi agi mayuh iya ke majak pedis ati enggai meda kita Iban. Dalam ati bansa beketan kita Iban nya sigi dibunuh magang laban udah ngalahka menua bansa kami beketan. Tang utai nya enda ulih kereja. Nya kebuah, bansa Beketan tu deka amat beripa ke Iban sebelah dalam kampung lalu munuh Iban ke ulih bunuh sida. Tang, aku ngagai enda terang dinga diaya. Aku nyangka siku dua ari bala kami Beketan ke munyi ku nuan nya tadi. Nyau lembau amat bebunuh. Aku meda amat nadai guna kitai bebunuh pangan diri. Uji kitai tak diau badu bekachau ke pangan diri. Iban badu ngansak ke bansa Beketan jauh masuk ke dalam kampung ngalahka menua Beketan lalu Beketan badu bebunuh ke Iban sebelah Lambabas. Nya kebuah lebuh aya kami Majin seduai Labun mati suba. Aku enda ngasuh unggal aku entair bebalas. Nyin ada. Bisi enggau kitai ditu. Orang ke munuh aya Majin nemu kita? Sapa? Nyin ada. Isan indu aku nyin. Nya meh aya. Nama pengawa kitai udah salah. Tak nadai nadai utai ke deka munuh kitai. Jamah orang indu mati mah kitai. Nama kitai udah tanah salah. Pia ku Jawa bejaku. Meda iya tak nunjukka kupa ke sama bisi enggau sida dia weh. Nya orang ke munuh Majin apai Entair. Dia deh orang sekayu rumah nya lalu enggau ta barau enggau semua sida ke laki. Amat ka merening kupa magang. Tudah kupa enda munyi. Sida ke indu sama beperening bejaku pangan diri. Pelaba aku, nyangka baru iya meh sida iya meda siku ari indu ke ti Iban iya ke udah bedengah munsuh. Udah nya Jawa tu bejaku baru nampung jaku iya tadi. Ti enda ari tagang aku aya bebunuh besai kami sida Isan Sali suba. Tang nasit manah aku ulih mujuk unggal aku entair nya enda nyadi ngelaban sida iya. Amat pemimit da kami suba. Pelaba aku ti kami nya nyadi bebunuh kami beketan ne sigi mayuh tinggal di menua sida Isan din. Bisi pan pulai siku dua meh. Nya alai bepun ari nya dia kami sida Isan enggau bala sida aya Jelai enggau aya tuai rumah Ansi enggau aya tuai rumah Lala lalu sama setuju kami ngadu ka pengawa da kena kami nya bambu diri madi. Enda agi belaya lalu begulai baka diri menyadi. Aku nemu bakih aku palin nya sigi orang kena manah ati. Anang agi enggau Iban enggau aku dia jai. Ti enda jai nama kebuah iya nya naban ke anak aku laban iya enda datai batang tubuh nanya minta anak aku ke menantu iya. Nya alai aya aku terus terang bejaku ditu dinga kita mayuh ba dua buah rumah tu enggau Iban bukai. Kami beketan ari Bukit Batu sigi bediri ba belakang kita sigi nulung kita. Kami tu enggai agi belaya. Kami mai Iban lebih agi bala sida isan aku sama begulai sejalai. Kitai mega enda tau enda mujuk palin enda ngasuh iya ngingat ke utai ke udah iya ke lama. Tang ti palin nya majak enggai bebaik lalu deka ngelaban kitai. Aku minta kitai sama anang nyurut kediri. Aku nemu aku tentu iya nya madah ke orang bukai nya iya ke mayuh datai ngagai iya kiya. Aku sigi nyerah ke atur pengawa kitai ke mansang kin enggau baka ni kitai lebuh ke nyu datai din ila ngagai aya tuai rumah dua iku tu. Kami tu sigi bediri di belakang anang irau kita. Pia ku Jawa weh. Udah ninga jaku Jawa nyin tadi dia bala Iban gaga mati sida. Rindu sida ninga sida perlu betempap jari. Aaa udah tembu Jawa bejaku dia ta bejaku baru madah ka atur sida iya lebuh ke mansang ngagai menua Palin. Lalu nama pengawa ke patut dikereja sida iya lebuh nya datai din. Nyadi ba penemu aku anak ba ketu kitai sebuat lebuh ke nyu datai ba menua Palin din. Lebuh kitai nyu semak menua sida iya dia kitai beranti dulu anang lu terus sampal kin. Indah enda. Baka kita tadi deh. Semua kami ke Iban sigi dipinta aku anang ngayan kediri. Awak ke sida iga Jawa enggau bala iya nya betemu jaku enggau palin dulu. Nya alai di iga Jawa lebuh ke berandau enggau palin di enda tau enda enggau nangka ulih. Mai iya mutarka pengawa kita tu enggau jalai ke pemadu alus. Munyi ke aku tadi ne ti ulih kita enda tau enda nyeliah kediri ari ke betempuh enggau pangan diri. Laban ti kitai nya nyau betempuh nyau bebunuh. Nanda bisi mari bala kitai ari sepiak-sepiak nya gugur. Pia ku ta bejaku enggau Jawa. Kati enti iya enggau bala iya nya enggai nitihka jalai alus enda iya. Lalu deka majak ngena jalai kasar deh. Pia ku Jawa nanya Jawa. Nanya ta nya tadi. Nya alai kita ke mansang ke enda tau siku dua bes nadai nya mengelima enam iku. Nyema enti utai te enda manah nyadi, enda enda bisi meh siku ari kita nya madah ke bala kami ke agi tinggal nganti. Pia ku ta madah ka Jawa ne tadi. Ya. Neh tu tusun ke berapa tu? Tusun ke 60. Jadi umbas asai ngetu neh kita ke ninga iya badu enda. Eee tak baru empai utai nya nyudah ngetu pia anu pia ya jadi ba tusun ti ke 61 nyin au jenuh baru kitai ila au ninga ka bekeni ko bala Iban nyum tuai Iban dua iku ke diau mangkang pintu bunuh nya tadi ngulu ke bala Sensali Sakandau Sajawa tu. Mansang ngagai rumah Palin di Bukit Lanya din. Kada enda bebunuh sida nyila ne oi. Kitai ninga Palin tu perlu mangah ngagai meda Iban. Ya, nadai ngachau dinga ka ba tusun ti ke 61. Nya baru kita nemu kuing cherita tu. Okey, diatu nya aku ninga ka kita dulu. Mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang kadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, ha. Kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita.